本日も東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は山彦号盛岡行きです。次は古川に停まります。車内はデッキ、トイレを含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。 Ladies and gentlemen, welcome on board the Tohoku Shinkansen. This is a Yamabiko Super Express bound for Morioka with stops at Furukawa, Kurikomo Kogen, Ichinoseki, Mizusawa Isashi, Kitakami, Shinhanamaki, and Morioka. Passengers without seat reservations should board cars marked as non-reserved. Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. Hazardous items are prohibited on trains and in stations. If you notice anything questionable, please notify the conductor or station staff. The conductor's rooms are in cars 9 and 12. We wish you a pleasant journey. ご乗車ありがとうございます。山彦59号盛岡行きです。次は古川に停まります。古川到着22時34分。栗駒高原22時44分。一ノ関22時53分。水沢伊佐市23時3分。高見23時11分。新花巻23時18分。終点盛岡到着23時34分です。電車は17号車を先頭に17両編成で運転しております。自由席は前よりの12号車から17号車と後ろよりの1号車から4号車です。号車番号、お手洗いのご案内は車内出入り口上にございます。車内は電気、トイレを含め全て